хӀара адамаш а санна, адам оьшу адамна. Амма дукха къиза ду-кх вай цу кхетамца. Дукха сов гена ду-кх. ХӀун ду теша хӀара? Массо а хенахь хир дуй те иштта? Суна хета, де дийне мел дела эшалуш, шаглуш дӀадоьду и. Адамаш цхьанхьа сихделла дӀадоьлху. Церан йиш яц. Массо а хьаьдди-ведди воьду. Иштта лелачохь кхачало вай. Кхачало. Цкъа-цкъа тарло суна хӀара дуьне цхьана йоккха йогучу цӀерга иккхина олий. Кхоьру хӀара малх кхачабаларна. Дог хуьлу иза дӀалачкъо, цунна тӀе верта кхолла. Иза ца Ӏалаш бахь, кхана, хӀун хаьа, иза ца хьажа а ма тарло. Оцу лазамаша дардина, дуткъдина-кх сан деган хьесий. Сан са лезна кхачаделла. Кхечу стеган са ду суна чохь дерг. Сайниг кхачаделла даьгна. ХӀетахь дуьйна йогучу цӀерга иккхинчу хенахь шелделла дахьийна, хӀетахь малх шелбеллачу хенахь. Сан бехк бац-кх хӀара. ХӀай нах, хӀе, хезий шуна? Дукха даха шу делахь а, совцийша, совцийша цхьа жимма. Соьга ла ца дугӀу цара. Уьш дӀаоьху, дӀаоьду. Хьераваьлла стаг хуьлий, суна цӀе а туьллий.